Паян Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 56 ҫынна шута илнӗ. Вӗсен хисепӗ 5886 ҫынна ҫитрӗ. Ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чире парӑнтаракансем 3205-ӗн. Кӑшӑллӑ вируса пула пурнӑҫран уйрӑлнисем 46 ҫын. Пӗтӗм тӗнчипе коронавирус чирӗ алхаснӑ вӑхӑтра концерт залӗсемпе театрсен хӑйсен ӗҫне вӑхӑтлӑха чарма лекнӗ. Пуш уйӑхӗренпе артистсем килте. Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллин пултарулӑх ертӳҫи Морис Яклашкин пандеми вӑхӑтне дачӑра ирттерет. Куракансемпе тӗл пулма мӗнлерех хатӗрленеҫҫӗ-ха вӗсем? Кун пирки пирӗн черетлӗ репортажра. Яклашкинсен ҫуллахи садне пырса кӗрсен вӑхӑт самантлӑха чарӑнать тейӗн. Пилӗкшер тӗслӗ йывӑҫ-курӑк хӑйӗн асамлӑхӗпе куҫа илӗртет. Морис Николаевичпа мӑшӑрӗ Нина Николаевна ҫут ҫанталӑка юратма чӑннипех те пӗлеҫҫӗ. Кашни ҫеҫкене, чечеке уйрӑм пӑхса тӑраҫҫӗ. Кабардинӑра ӳсекен хырсем, Голландире ҫитӗнтернӗ кӗл чечексем тата ытти илемлӗ ӳсен-тӑран ҫитӗнет кунта. Ҫак самантсенче ҫут ҫанталӑкпа пӗрлешсе каятӑн. Унтан вӑй илетӗн, хавхаланать музыкҫӑ. Спорт валли те вӑхӑт тупӑнать кунта. Уҫӑ сывлӑшра ирсерен ҫӑл шывӗпе чӳхеннӗ хыҫҫӑн мӑшӑр велосипедпа ял тӑрӑх ярӑнать. Кун хыҫҫӑн Морис Николаевич бокс кружкипе тупӑшма кӑмӑллать. Музыка тӗнчинче пӗрмаях пулнӑ вӑхӑтра хӑш-пӗр чухне ҫакӑнта килсе канас килет. Ҫакӑнта килсе канан, хӑвна ху, хӑвна ху йӑпатан, хӑвна ху уйрӑмлӑх тупатӑн. Ҫавӑнпа та вот ман хамӑн мӑшӑрӑмпа Нина эпир ҫакӑнта питӗ ҫакӑнта килӗшӳллӗ ҫакӑнта пурӑнатпӑр. Симфони капеллин черетлӗ премьери ҫурла уйӑхӗнче иртмелле. Чӑваш Республикипе Крым пӗрлӗхне халалланӑ Туслӑх кӗперӗ классикӑллӑ концерт йӗркелемелле, пӗлтерет Морис Яклашкин. Коронавирус пулнӑ пирки ӗнтӗ халь симфони оркестрӗпе эпир халь ҫавӑн пекех ӗнтӗ тачӑ ҫыхӑну тытаймастпӑр, мӗншӗн тесессӗн юрамасть, пӗрне-пӗри упрас пулать, пӗрне-пӗри упрас пулать. Ҫавӑнпа та эпир калатпӑр ӗнтӗ, пӗрне-пӗри оркестрпа, хорпа, симфони капеллипе сӳтсе яватпӑр кирлӗ ыйтусене. Дистанци те енӗпе те пӗринте. Ҫитес вӑхӑтра пандемипе ҫыхӑннӑ лару-тӑру лӑпланасса, оркестр хӑйӗн ӗҫӗ патне таврӑнасса шанать ертӳҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анастасия Федорова, Андрей Спиридонов.